Selamat pagi menyadi dalam Kristus. Ke pagi tu kitai uh, aku keterubah kitai betemu mua uh, ngagai bala kita ti datai pagi tu enggau besembiang. Sehari tu kitai nya ngerami hari Saint Faith kitai ya. Lalu kitai muji berterima kasih ke nuan uh, ke Tuhan laban uh, Kita enda mayuh sembiang pagi tu, 50 kira kurang ari nya, laban nya dikemendar ulih ketuai gerija kitai. Nya alai sekali agi aku ngelaluka penatai kita lebih agi kita ke baru enggau kami baka menyadi ke Wilson Babia. Aram kitai bepuput jari enggau seduai ya. Seduai tu baru abis enggau orang confirmation lalu seduai akan enggau kitai service arapka seduai iya Sentiasa selalu enggau kitai sembiang nya tau. Udah nya lalu kita ke lama enda meda sedia nyin mayuh bala kita baru meda asai ka lelengau mai meda kita diatu patut ga meda gamal kita ke datai enggau kami sembiang. Ok lalu ngagai kita di luar din enggau live streaming pagi tu kami mega ngalu ke penatai kita lalu enggau kami sembiang live streaming tu. Arapka Tuhan merekat tiap iku kitai ke pagi tu. Okay. Lalu arapka Tuhan bekereja ba pengidup kitai ke pagi tu. Okay. Aaa bedau kitai ngagai sembiang kitai servis kitai ke pagi tu, aku lalu meri menyadi kitai aaa Larry de Soeng ngulu kitai sampi enggau puji lalu mai kitai besampi dulu ya. 117 Nuan madah Tuhan Puji meh Tuhan oh kita semua bansa Puji meh Iya semua kita mensia Laban pengerindu Iya ke kitai endang besai Sereta meruan belama iya Lalu penetap ati Tuhan endang meruan belama iya. Puji Tuhan. Haleluya. Terima kasih Apai ke jaku nuan. Lalu kami tetap megai jaku nuan nya Tuhan. Lalu jaku nuan nya nyadi ke tenggau lalau dalam pengidup kami. Terima kasih. Semua sampi tu Apai kami minta dalam nama anak nuan Jesus Kristus Tuhan nyadi ke juruselamat kami. Amen. Alam berdiri kitai menyadi dalam Kristus. Bala ke ba rumah kitai datai sama nyembah Tuhan. Haleluya. Beri terima kasih. Enggau ati ti gaga kitai nyanyi pantun puji ngagai Tuhan ke pagi tu. Datai meh ke rumah nya enggau ati beri terima kasih ke dalam perintah Iya. Enggau ati pengaga asai meh enggau peda meh naka pemanah nuan Tuhan. nuan Tuhan Jesus laban nuan Tuhan ke manah. Pengasih nuan Tuhan baka ai sungai. Seruran Tuhan mai kami pulai ngagai jalai ke bendar. Tuhan maya kami Tuhan napi pemedis penusah pengirau. Nuan Tuhan tetap bisi enggau kami. Laban nuan Tuhan ke enda kala ngelengka lalu enda kala ninggal ke kami. Lalu kami Tuhan seruran arap ba nuan siku aja. Pengasih nuan Tuhan baka ai sungai nguluka kami ngagai jalai pulai. Nama nuan Tuhan meri kami pengerai. Pengasih nuan Tuhan baka ai sungai nguluka aku ngagai jalai pulai. Nama nuan Tuhan meri aku pengerai nyentuk ke ai mataku labuh ke berai. Pengasih nuan Tuhan, pengasih nuan Tuhan baka ai sungai nguluka aku ngagai jalai pulai. Nama nuan Tuhan meri aku pengerai nyentuk ke ai mataku labuh ke berai. Kami muji nuan Tuhan. Ku muji nuan, ku nyembah nuan. Pengasih nuan Tuhan majak ngerembai. Ku muji nuan, ku nyembah nuan. Pengasih nuan Tuhan majak datai. Ku muji nuan, ku muji nuan, ku nyembah nuan. Pengasih nuan Tuhan majak ngerembai. Ku muji nuan, ku nyembah nuan. Pengasih nuan Tuhan majak datai. Pengasih nuan Tuhan majak datai. Pengasih nuan Tuhan majak datai. Kuasa nuan Tuhan pemadu besai. Maya kami Tuhan amat-amat arap. Tuhan Jesus, baka anak miat ke bernama Faith. Tuhan, nya ti diangkat kami gereja Saint Faith. Kami tu pagi tu Tuhan ngerami pengerami besai gereja Saint Faith. Tuhan laban kami ngingat ke anak miat tu ya cukup tegap dalam pengarap ya Tuhan. Lalu ya Tuhan biar ya nadai taja ya Tuhan nadai tang ya agi tegap bepegai ke pengarap ya nya buat Tuhan Tuhan Jesus. Tuhan ajar kami tegap dalam pengarap kami Tuhan Jesus. No matter what happen dalam penghidup kami, Lord Jesus, kami percaya, kami arap no one will carry us through apai. Terima kasih Tuhan. Kuasa nuan Tuhan nadai sekat. Lalu nuan ulih ngereja utai ke enda ulih dikereja kami. Laban nuan Tuhan Allah Taala kami. Nadai sekat kuasa nuan Tuhan. Semua ulih dikereja nuan. Utai ti nyata enda ulih dikereja ku. Ba nuan semua ya ulih. Kuasa nuan pemadu besar. Maya ku nadai daya. Maya aku besai. Kereja ajih nuan nyadi. Kereja ajih nuan nyadi. Haleluya. Oh haleluya Tuhan. Kami muji nuan, kami nyembah nuan Tuhan Jesus. Haleluya, haleluya Tuhan. Jaku nuan bendar, jaku nuan amat. Maya kami amat arap. Kereja ajih nuan tetap nyadi ba pengidup kami. Tuhan, maya pandemik tu mayuh utai ke nyadi dalam pengidup tiap-tiap iku kami. Semua kami ngasaika Tuhan pemedis penusah pengirau. Ba iya nya ari batang tubuh kami empu, ari emosi kami, ari spiritual life kami Tuhan. Tang siti utai ke ditemu kami, Nuan Tuhan enda kala ninggalka kami. Tuhan, laban Nuan meda kami endang sigi arapka Nuan siku aja. Tuhan berekatka sembiang kami pagi tu. Tuhan ari pun sampai ujung. Awakka semua nya Tuhan meri mulia ngagai nama Nuan. Puji ke pemanah pengerindu Nuan Tuhan. Haleluya. Haleluya. Semua sampi tu kami meri ngagai nama Anak Nuan Jesus Kristus Tuhan nyadika Juruselamat enggau Pengelepas kami. Amen. Haleluya. Beri tempiak jari ngagai Tuhan. Puji Tuhan. Okey, kitai mengkang agi bediri lalu macha ayat jaku petang pagi tu ti bisi ba skrin tauka anak kita manchar ba komputer kita tauka ba TV kita ya. Alam kitai sama nyebut ya. Jesus merening ngagai sida lalu bejaku ba mensia utai ti enda ulih Tang ba Allah Taala utai tu enda baka nya, laban ba Allah Taala semua utai ulih magang. Jaku tu diambi ba Mark sepuluh, 27. Tuhan enggau kita. Duduk. Arap kitai nyebut sampi penyuci ke pagi tu. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ati mensia dipeda nuan. Semua ti dikeka mensia ditemu nuan. Nadai kami tau belalaika nuan. Asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus nuan, ngambika kami tau rindu ke nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama nuan ti kudus ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sembiang nesal ati. Laban Allah Taala rindu ke kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidup ke kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai sup pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Kitai sama nyebut, Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan, enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami tegal Anak Nuan Jesus Kristus mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah lalu saup kami betuaika Nuan enggau ulah ti badas. Awakka ngemesaika nama Nuan. Amin. Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat ngesal ati ke dosa. Kasih ke kita, ngampun lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita. Netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan. Ulih Jesus Kristus Tuan kitai. Amen. Amin. Okey, kitai macha sampi ke minggu tu ba skrin kitai ke pagi tu. Tuhan ti pemadu bekuasa ti ngemauka api pengerindu dalam ati pemela nuan enggau patron kami, Saint Faith, nembiak indu ti idup lalu mati ketegal pengarap iya ba Allah Taala ti udah diangkat ari mati. Berika kami pengering ti sebaka sereta ati ti keran deka besaksi pemendar iya awakka kami ngembuan runding ti nganti maya kuasa penyai ngemedis enggau penusah deka diapuska. Lalu semua orang deka bedigempung dalam jalai pengelurus enggau pemaik. Ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami, Iya ti idup lalu megai perintah enggau Nuan Apai, besaum enggau Roh Kudus, endang Petara siku aja, ari diatu datai ke belama-lama iya. Amin. Kita duduk ningaka bacha ke pagi tu ulih Ordinan Brandon. Bacha kitai pagi tu diambi ari penyaup lama Amos lima dibacha ari ayat enam ngagai tujuh lalu disambung sepuluh ngagai 15. Amos lima enam hingga tujuh sepuluh ngagai 15. Datai ngagai Tuhan, nya baru kitai idup. Enti kita enda datai ngagai Iya, Iya deka nerun baka api ngagai orang Israel. Api nya deka nganguska orang Betel, lalu nadai orang ulih madamka iya. Tulah meh kita ke meri atur ti enda lurus, lalu enda begunaka pengelurus di dunya tu. Kita begedi orang ke mantal atur ti enda lurus lalu madahka utai ti bendar dalam kot. Kita udah nekaka pengidup orang ke sereta serata lalu ngerumpak gandum ari digaga ari sida. Nya alai kita enda ulih diau ba rumah batu ti digaga kita tauka ngirup wain ari kebun anggur ditanam kita. Aku nemu penyai dosa kita enggau pemayuh penyai ti udah dikereja kita. Kita ngerusakka orang ke manah, makai suap lalu nagang orang ke sereta bulih atur ti lurus dalam kot. Nya alai, orang ke pintar enda bebunyi lebuh maya ti baka tu, baka nya. Kita patut ngereja utai ti kena, ukai ngereja penyai. Ngambika kitai ulih idup. Nya baru Tuhan Allah Taala ti Pemadu Bekuasa deka meruan enggau kita. Munyi ti ku kita, Begedi utai ti jai, rinduka utai dikena, lalu beri atur ti lurus dalam kot. Nyangkaka ukur Tuhan deka kasihka orang Israel ti agi idup. Tu Injil eh tu tu jaku Tuhan. Bacha kedua kita bacha Epistola diambi ari Hebrew empat ayat 12 ngagai 16. Laban jaku Allah Ta bekuasa tajam ari pedang ti bemata dua, ti ngereja datai ke iya ngeraraka semangat ari semengat ari roh, nyeraraka buku tulang ari unsuk tulang. Iya ulih ngakim runding enggau niat ati mensia. Nadai utai ulih pelalaika ari Allah Taala. Semua deka dikibak lalu diayanka magang di mua Iya. Lalu semua orang, semua kitai enda tau enda madahka pasal diri empu ngagai Iya. Nya alai, laban kitai bisi Imam Besai ti pemadu tinggi, ke udah pulai ke serega, Nya meh Jesus, ti Anak Allah Taala. Aram kitai bepegai teguh ba pengarap kitai. Laban imam besai kitai udah nemu ukai enda nemu sinu ati ke pengelemi kitai. Iya udah diuji ngena semua macham chara baka kitai empu. Tang iya enda bedosa. Nya alai, aram kitai mansang enggau ati dikempang ngagai kerusi diraja Allah Taala ti kasih, ngambika kitai ulih nerima pengasih lalu berekat kena nulung kitai lebuh kitai begunaka iya. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Minta kitai semua bediri. Bacha Injil. Bacha Injil kitai ke sehari tu diambi ari Mark sepuluh ayat 17 ngagai 31. Mulia ka Kristus pengelepas kitai. Lebuh Jesus baru deka mupuk, siku lelaki belanda datai lalu besugang di mua iya, lalu nanya, Pengajar ti manah, nama utai ti enda tau enda dikereja aku ngambika aku bulih pengidup ti meruan belama? Ku Jesus bejaku ngagai iya, Nama kebuah nuan ngumbai aku manah? Nadai orang ke manah, semina Allah Taala siku aja ti manah. Nuan nemu pesan, Anang munuh orang, anang butang, anang enchuri, anang betenahka orang, anang nipu orang, bebasa apai indai nuan. Orang nya lalu nyaut, Pengajar, semua pesan nya udah dititih aku magang kenyau ari aku agi biak. Jesus merening ngagai iya, rinduka iya lalu bejaku ngagai iya, Siti utai apin dikereja nuan. Mupuk nuan lalu jual semua utai ti dikemisi nuan, lalu beri ngagai orang ti seranta. Nya baru nuan bisi pengaga pengaya di serega. Udah nya, titihka aku. Lebuh lelaki nya ninga nya, mua iya lalu bebali tusah lalu mupuk ari endur nya enggau ati ti balat tusah, laban iya kaya bendar. Jesus lalu malik kiba kanan lalu bejaku ngagai sida murid iya, Mar amat meh orang ke kaya tama ngagai Perintah Allah Taala. Sida murid tusah ati ninga nya. Tang ko Jesus bejaku ngagai sida, Anak, mar amat meh tama ngagai Perintah Allah Taala. Nyamai agi jelu unta tama ngagai lubang jarum ari orang ti kaya tama ngagai Perintah Allah Taala. Sida lalu balat amat alit ati lalu bejaku enggau pangan diri. Sida balat amat alit ati lalu bejaku enggau pangan diri, Enti pia, sapa ulih diselamatka? Jesus merening ngagai sida lalu bejaku, Ba mensia, utai tu enda ulih. Tang ba Allah Taala, utai tu enda baka nya, laban ba Allah Taala semua utai ulih magang. Peter lalu belabuh bejaku enggau iya, Peda nuan, kami udah ninggalka semua utai lalu nitihka nuan. Ko Jesus bejaku, Enggau bendar aku madah ngagai kita, nadai orang ke udah ninggalka rumah, tauka menyadi lelaki, tauka menyadi indu, tauka indai, tauka apai, tauka anak, tauka tanah, ketegal aku enggau ketegal Berita Manah, enda nerima seratus kali lipat mayuh agi ari maya ti diatu. Rumah, menyadi laki enggau menyadi indu, indai, anak enggau tanah sereta kena perinsa, lalu dalam dunya ti ka datai bulih pengidup ti meruan belama iya. Tang mayuh orang ke dulu deka nyadi dudi, lalu orang ke dudi deka nyadi dulu. Tu Injil Kristus. Puji Kristus Tuhan kitai. Besampi. Besampi agi. Besampi kita. Tengah jadi eh. Besampi kitai. Okey, besampi kitai. Apai, Anak, Roh Kudus, kami ngelalu ke nuan ba tempat tu lalu awak ke gelumbang Roh Kudus nuan mangka kami baru sepengudah gereja kami dibuka alai kami nyembah enggau muji nuan. Awak ke jaku nuan pagi tu ti nengah mulut aku tau nyadi ke lalau nyadi ke teladan kami diau di dunya tu. Kesuh ke seput nuan ngagai tulang kami ti rangkai lalu lalai ke kami baruh sayap nuan. Amen. Semua dipinta duduk. Okey. Salam nuju bala uh, ti datai pagi tu enggau ke ba rumah ti meda live streaming. Aku berasai teperansang meda bala sampal datai pagi tu. Aku ngari ke komiti MJI, Ministri Jaku Iban, deka ngelalu ke penatai bala kitai semua. Tuhan nang manah. Pagi tu kitai betemu baru raban uh, Deka mendingka jaku Tuhan ba Saint Mark bagi sepuluh, 17 ngagai 31 ti baru udah didinga tauka dah dibacha kitai tadi. Batang kenang kitai pagi tu iya nya bejalai enggau Jesus, pengaya enggau sanggup nyerahka semua iya. Uh, Sin, Cynthia, can you on tanya? Uh, in-ear tadi. Ya. Tanya kitai pagi tu, kati kitai deka nyadi kaya nengah chara Tuhan tauka nengah chara dunya? Aku bisi macha siti magazine Kristian ti ngaga pansik ba taun 2012. Taja pen pansik nya udah lama tang nya agi relevan ba kitai. Pansik nya madah, 62% orang ti arap ke orang di dunya tu arap ke serega nya endang nyata. Dalam pansik nya ti ngenyitka ati aku madah 77% orang ti nadai pengarap tau tauka kaul enggau Kristus, nadai kaul enggau Kristus, madahka diri ulih tama serega. Laban ku sida, sida iya ngereja kereja badas, nulung orang ti minta tauka mantu orang ti seranta. Pengaya sida dikunsi enggau orang bukai. Dinga kitai bekeni sida iya berunding gaya pengidup sida iya, lifestyle sida iya. Laban sida ngasaika penyamai, nadai penanggul ba pengidup sida iya. Sida iya ngereja pengawa badas lalu sereta mai ulih mai ngagai serega. Ya. Nya kebuah batang kenang kitai pagi tu amat beguna bendar ti manding orang Kristian ti ngelala Tuhan enggau ti ukai ba perspektif pengaya. Okey, sebedau kitai bejurai ke batang kenang kitai pagi tu, Engka kitai bisi bala kitai bisi betanya, nama kebuah jaku Jesus ba Saint Mark Saint Mark sepuluh 17 31 bisi mega disebut ba Injil Saint Luke bagi 18 18 ngagai 29 enggau Matthew Saint Matthew bagi 19 16 ngagai 30. Tiga iti gospel tu dikumbai synoptic gospel. Reti nya sama tuju tang enda sama jalai cherita. Ya, jadi cherita enda nyerita ke nya enda sama tang tuju iya sama. Ambi ke banding Ketuai MJI kitai Subdeacon Gilbert ngasuh kami duai Larry Reader John Tedong nulis ke ripot penemuai kami ngagai Gerija Saint Stephen Semunjan. Dalam ripot nya, dalam ripot aku madahka pemanah rampa menua, bisi sungai, bisi bukit. Tang pengujung ripot aku nya madahka pengawa kami ba Saint Stephen Semunjan. Tang ripot Larry de John Tedung lain agi ari ripot aku madahka jalai lurus, enda lurus, bingkang bingkuk, bisi bejual ikan tisi jalai, mayuh ketam, mayuh ikan. Pengujung ripot iya madahka pengawa kami ba Saint Stephen nya chunto sama tuju tang enda sama jalai nyeritaka. Pagi tu kitai sama-sama belajar ke jaku Tuhan ulih iring Roh Kudus. Aku enda macha semua ayat nya, semina macha siti-siti, udah nya kitai lalu ngupas nya. Okey, kitai belabuh ti kita bisi Bup Kudus kita tau muka ti kita nadai kita tau meda skrin ne. Bagi sepuluh baris 17 ti munyi tu. Lebuh Jesus baru deka angkat ari endur nya, dia siku lelaki belanda lalu besugang ba mua iya sereta nanya, Pengajar ti badas, nama utai ti enda tau enda dikereja aku ngambika aku bulih pengidup ti meruan? Dipelabaka aku, orang tu meh pengabis iya lantang pengidup laban iya agi biak, iya kaya di menua iya. Tang iya enda, iya bisi utai enda chukup, bisi utai penanggul dalam pengidup iya. Laban iya nanya Jesus, Pengajar ti badas, nama utai enda tau enda dikereja aku ngambika aku tau bulih pengidup ti meruan? Nya kebuah iya belanda-landa deka betemu enggau Jesus. Pelaba aku orang tu seruran nitihka ajar Jesus, seruran ningaka ajar Jesus. Nya kebuah iya nemu minta penemu ari Jesus. Nya kebuah iya belanda-landa, iya enggaika diri enda sempat laban Jesus maya nya ka mupuk ke Jerusalem. Ya, pengawa nya deka ditemu iya enggau lengkas. Nya kebuah iya enggai bejalai lubah-lubah. Iya mesti ke mutar tanya nya enggau jampat. Iya mesti besemuka enggau Jesus. Iya nemu Jesus nya meh orang ti pintar, orang ti bepenemu, bemoral enggau pengasih. Ba Injil bukai, orang lelaki tu dikumbai orang ti kaya. Kitai enda nemu baka ni orang tu tau bulih pengaya dalam umur ti agi biak. Sekali ke bulih pengaya ari turun murun tau iya tauka gawa bebendar nadai dipadah dalam Bup Kudus. Okey, bagi sepuluh bagi sepuluh baris 18 ti munyi tu. Ko Jesus nanya iya, Nama kebuah nuh ngumbai aku badas? Nadai siku orang ti badas, semina Allah Taala aja. Ditu bisi dua iti senario. Ya. Senario ke ti keterubah, iya madah Jesus nya pengajar ti badas. Laban secara fizikal, eh, psikologi kitai, ti kitai madah orang nya badas, jaku orang nya pulai baru ngagai kitai. Ambi ke chunto, manah enda baju kena nuan sehari tu sanu. Orang nya pan muji baju aku manah kena ku sehari tu. Nya reverse psychology, nya utai ke deka uhh orang kaya tu tadi. Iya ngarap ke Jesus madah iya malas badas ba mua orang mayuh. Nya utai ke deka iya. Nyadi kedua, semina Tuhan aja ti badas. Iya enda nemu beda badas entara orang biasa enggau Tuhan. Laban mensia penuh enggau dosa, tang Tuhan nadai dosa. Enggau ngemaruhka diri, Jesus enggai dikumbai pengajar ti badas. Bagi sepuluh baris 19 ti munyi tu. Nuan nemu pesan anang munuh orang, anang butang, anang enchuri, anang betenahka orang, anang ngakal, bepasa, bebasaka apai indai diri. Jesus nanya iya, nanya orang kaya tu penemu iya pasal enam iti aja pesan ari sepuluh pesan Allah Taala. Jesus semina nanya iya enam iti pesan Allah Taala ti bekaul enggau mensia, eh enggau dunya. Jesus bedau agi nanya empat iti pesan Allah Taala ti ngembuan kaul enggau Tuhan. Kitai sampal nemu neh. Sepuluh pesan dibagi dua. Pesan satu ngagai empat kaul enggau Tuhan. Pesan lima ngagai sepuluh pesan ti bekaul enggau mensia. Jesus nemu ne iya nadai kaul enggau Tuhan. Nya kebuah Jesus enda nanya iya pasal pesan satu ngagai empat. Ya. Sepuluh baris 20 ti munyi tu. Ko orang kaya, ko orang nya nyaut, Pengajar, aku udah ngasika semua pesan nya kenyau aku agi biak. Orang tu enda patut nanya tauka nyaut Jesus munyi tu. Enggau sumbung iya nyaut Jesus, Oh, ku iya, udah, aku udah ngasika tu, umur aku agi biak suba nemu pesan tu. Semua pesan nya udah dititihka aku magang. Udah nya iya nanya Jesus agi, Nama utai bukai agi deh? ti tau enda dikereja aku. Ha, kita tau meda Saint Matthew bagi 19 20. Dipelaba ka aku iya bisi semua mimit dia. Tu enda nyalah-nyalah kitai baka kemaya hari ditu lebuh kitai ditanya, Nuan udah nyadi orang Kristian? Disaut kitai, Oh, udah lama. Nama deh? Agi bisi tetanya nuan? Agi bisi? That is reaction maya nembiak tu pelaba aku. Lalu kitai nyaut, Aku betetap maya Jos uhh Bishop Basil kelia. Amat lama nya. Baka nya mega saut kitai kemaya hari tu lebuh ditanya pasal pengarap ba Jesus. Nyadi sepuluh pesan Allah Taala ngasuh kitai amat rindu ke Tuhan enggau pangan diri. Pengerindu ke Tuhan lebih agi mandang ke diri empu ngadu kereja badas, lebih agi ari pengidup ti alim, lebih agi ari mantu orang ti seranta. Bagi sepuluh baris 21 ti munyi tu, Jesus merening iya lalu rinduka iya sereta bejaku enggau iya, Sebengkah agi utai patut dikereja nuan, pulai nuan jual semua reta tengkira nuan. Duit rega utai nya beri ngagai orang ti seranta. Nya baru nuan deka bulih pengeraja dalam serega. Udah nya nuan datai baru lalu nitihka aku. Jesus rindu meda iya laban iya ngembuan ati terus terang. Iya enda bula. Ko Jesus, Nuan nadai pengurang. Semua utai dikemisi magang. Tang semina siti aja, jual semua pengaya, duit enggau reta, beri ngagai orang ke seranta lalu titihka aku. Muti nya aja dasuh Jesus. Kitai anang saru Jesus, jaku Jesus munyi tu, Ti ngasuh iya ngereja kereja badas ke bendar iya ukai kereja badas enda ngasuh tauka enda ngemendarka kitai tama serega. Bagi sepuluh baris 22 ti munyi nya ti munyi tu. Lebuh orang nya ninga jaku iya, mua iya lalu bebali tusah. Lalu iya pulai ke rumah enggau ati ti tusah laban iya endang kaya. Orang kaya tu tusah ati ninga saut Jesus. Iya enda pelaba ke saut Jesus munyi nya. Iya enda ngadang. Iya berunding deka milih Tuhan ke milih duit. Iya sayau ke duit iya. Iya sayau ke reta tengkira iya. Iya sayau ke keresa iya. Baka kitai kemaya hari ditu. Ya. Enti kitai angkun ke duit, nama beda kitai enggau Judas Iskariot ti nyual Jesus tegal duit deh? Ukai semuti nya. Duit aja tau nyual Jesus. Enti kitai nyembah geramba tauka reta pan dikumbai nyual Jesus. Diatu engkeramba ukai agi patung, ukai agi batu ti disebah punya kelia. Diatu Astro, Netflix, Facebook semua nya pan nyadi engkeramba. Ya. Kelimpah ari nya enti kitai enda macha bup Bup Kudus tu ninting hari pan dikumbai nyuah Jesus. Laban orang madah ke kitai Semua utai ditu fake news. Sebubu ngapa cerita kita tu. Kitai pan harap laban kitai enda macha. Kitai indirectly kitai nyuah Jesus ngagai orang. Ya. Keni kitai ka ngenan ke pengarap kitai deh. Kitai enda nemu enda macha bup kudus. Diatu kitai ngagai isi tauka puak batang kenang kitai pagi tu. Bagi sepuluh 23 bagi sepuluh baris 23 enggau 24. Kita macha lebih nya di rumah lagi ku bejurai ke nya dulu nah. Tanya kitai diatu, amat orang Kristian ti kaya enda ulih tama serega? Ti nya amat, nama kebuah deh? Pagi tu kitai bejuraika tiga ha tiga iti kebuah orang kaya mar tama Perintah Serega. Kitai patut ngingkas tauka ngelekaka tiga kebuah nya lalu sanggup nyerahka semua nya ngagai Tuhan. Keterubah, anang angkun ke duit. Aku nandu baru, Keterubah, anang angkun ke duit. Aram kita ngebak ke satu Timoti enam baris sepuluh ti munyi tu. Pengawa ti ingin ke duit nya pun semua penyai. Sekeda orang kelalu angkun deka ngulihka duit, nya alai sida lalu ninggalka pengarap. Sida nusahka ati diri enggau mayuh macham pemerinsa. Kitai patut nyerahka pengingin pengangkun ke duit. Diatu mayuh macham chara ngulihka duit. Sekalika kitai gawa penepat inat. Gawa laban deka ngulihka duit. Bisi nya mediska orang. Bisi nya sanggup bebunuh pangan diri. Bisi nya belaya diri sebilik tegal duit. Bisi mega sanggup ngereja pengawa kamah tegal begigaka duit. Tu sekeda ari pengawa ti angkunka duit. Mayuh agi macham pengawa enda udah dirintai. Nyadi pengawa tu ngemaluka Tuhan, nyima ati Tuhan. Ya, munyi ti disebut aku tadi. Nama bida kitai enggau Judas Iskariot ti nyual Jesus tegal duit? Peda kitai ba Saint James bagi empat baris dua ti munyi tu. Kitai ingin deka bempu utai tang kitai nadai bulih utai nya. Nya alai kitai berebut lalu belaya utai nya ke utai nya. Kitai nadai bulih utai nya laban kitai enda minta ari Allah Taala. Nya kebuah orang mar tam orang kaya mar tama serega. Laban ati sida iya udah ngerambit enggau kereta, udah ngerambit enggau duit, udah ngerambit enggau keresa. Ya. Bisi sekeda orang kaya ti enda ngelala Tuhan. Sida iya madah, serega nya, serega ti amat nya semina di dunya tu aja. Dunya tu meh serega sida iya. Serega ti disebut dalam Bup Kudus tu sebubu ngapa. Nya jerita kelulu. Nya imaginasi aja. Sinu endar ku ninga orang tu. Ingat, anang angkunka duit. Kedua, Anang betuai ke tuan dua iku. Aku nunu baru. Kedua, anang betuai ke tuan dua iku. Kitai ngebak Saint Luke bagi 16 baris 13 ti munyi tu. Nadai orang tau betuai ke tuan dua iku laban iya deka begedi ke siku lalu rindu ke siku, iya deka taluk ke siku lalu mejah siku. Dinga kitai nyemetak enda jaku Tuhan ditu, Nadai Tuhan bukai kelimpah ari Aku, ku Tuhan. Tanya kitai pagi tu, kati kati duit tu amat jai? Duit tu manah. Dalam Bup Kudus ti dibacha kitai tu, Bisi nyebut pasal duit, pasal reta tengkira, keresa lebih ari 2000 kali sebut iya. Duit ulih meri pengidup ti menyana ngagai kitai enti nyema nadai pengerindu ti amat rindu ke duit. Nadai salah kitai nyimpan duit, nadai salah kitai ngulihka duit enggau chara ti betul. Peda kitai ba bup Pengajar bagi lima baris sepuluh ti munyi tu. Enti nuan angkunka duit, nuan enda nemu puas ati. Enti nuan ingin deka kaya, nuan enda ulih ngulihka semua utai dikingin nuan. Utai nya nadai guna. Tuhan ngasuh kitai ngelengkaka pengerindu ti amat rinduka duit ari pengidup kitai. Ingkaska tanchang ari ati ti talukka duit ari ati kitai taja pan Nya amat berega ba kitai laban pengidup kitai ukai bepandu ba duit. Saint Paul nangkan kitai mega anang betuanka duit tang betuanka Jesus Kristus aja. Ketiga, anang sumbung sereta kepapas. Ketiga, anang sumbung sereta kepapas. Kitai mesti nyerahka penyumbung enggau kepapas kitai. Kitai ngebak jaku dalam bagi 16 baris 18 ti munyi tu, Penyumbung nuju ngagai pengerusak, lalu ati ti tinggi ngasuh nuan rebah. Kitai selalu ngasaika diri enda chukup. Kitai selalu ngasaika diri enda umbas. Kitai seruran minta, minta, minta. Kitai seruran besampi, minta tang kitai enda nerima laban juluk ati kitai salah. Laban kitai minta utai nya kena kitai ngelantangka diri, ku Saint James bagi empat ayat tiga. Ya. Pengidup kitai ukai agi bepanggai ba duit. Tegal enggai alah pengaya ba orang bukai, enggau orang bukai kitai berasai papas enda bedulika orang bukai ngira diri empu aja. Ambika chunto, maya pandemik covid 19 tu, mayuh kitai dituntung penusah tegal pengurang penatai pemisi. Ya, bisi siku jutawan. Ngaga make up kena ngemajik kediri. Madah ba Facebook, orang ti minta bantu sereta ngangkatka penira kain burak nya orang ti ngelusu. Kitai enda tau mansutka jaku nya madik. Ya. Dia kitai ninga penyumbung orang tu. Bisi siku ke orang kaya di Kuching tu. Udah ga ekonomi kitai enda manah. Iya start nambah ke dua iti blok hotel iya enggau conference iya di Damai din ti beungkus bejuta-juta ringgit. Nama kebuah dua iku tu enda mantu orang ti nadai penatai maya jam tu? Laban kitai nadai meri penguntung ngagai seduai iya. Orang ti kaya nadai penyinu ngagai orang bukai laban pengaya tauka reta sida iya diulih enggau pengering enggau penau sida iya. Nyadi, pengaya enda ulih dikunsi enggau orang bukai. Sida iya udah nyadi pepanjah duit. Nya perspektif ari orang kaya ti enda ngelala Tuhan. Nya tiga kebuah patut diserahka tauka diseliahka kitai ti kitai ka kaya. Aku nandu baru, keterubah anang angkunka duit, kedua anang betuan ke dua iku, ketiga anang sumbung sereta kepapas. Ditu kitai ngebak bup kudus baru tauka meda skrin ne. Bagi sepuluh baris 25 ti munyi tu. Mudah agi jelu unta tama ke dalam lubang jarum ari orang ti kaya tama ke dalam Perintah Allah Taala. Ba senentang baris tu, tu jaku silup Jesus pasal pemedis orang kaya ti enda ngelala Tuhan tama serega. Nitihka penerang ari bala theologian kelia, enti kitai tama kota Jerusalem, kitai nengah pintu gerbang ba mua penama. Tang nama malam hari, pintu gerbang nya ditutup, ditambit, dikatup sama reti magang. Kena sida iya mansut kediri, Sida nengah jalai nengah pintu belakang. Pintu belakang kuta nya langkar pintu sida iya baka sebaka enggau lubang jarum. Enti unta uhh ka mansut kediri unta meragau. Nyadi semua ema unta enteri dipunggah ka tauka diturun ka. Ya. Reti ko Jesus ba baris tu. Orang kaya ti enda ngelala Tuhan mal tama serega mal tama serega semadi meh iya ninggalka pengaya dunya iya dulu. Tanya kitai diatu, ulih orang kaya tama serega? Nama saut kitai? Ulih. Kitai patut nyadi kaya. Tang kitai anang ngembuan tiga iti Pekara ti disebut kitai tadi, ya, orang Kristian anang ngulihka duit, ngulihka pengaya enggau gawa bebendar. Kitai mesti bisi balance life ba pengidup kitai. Kitai mesti nyerahka bisnes tauka pengawa kitai ngagai Allah Taala awak ke meri kitai strategi bekenika kitai ka ngemajuka dagang kitai enggau chara ti betul. Meri kitai kreativiti sereta bepanduka Roh Kudus. Nyadi. Pengaya ti diulih kitai nya ngenyamaika ati Tuhan. Ya. Bagi sepuluh baris 26 ti munyi tu. Ninga nya sida murid alit ati bendar. Lalu ko sida betanya ngagai pangan diri, Enti munyi nya, sapa orang tau bulih pengidup baru? Tanya kitai nandu baru, Ulih orang kaya tama serega? Tandu baru, Ulih. Dalam bup Bup Kudus tu madah Abraham, Jop, Moses, Solomon, Raja David, Joseph ari menua Ejip, ya, semua orang nya terbilang magang nama. Lalu orang nya pambis iya kaya raya dulu munya. Kitai ulih kaya lalu tama perintah serega baka nama orang nya disebut orang nya tadi disebut kitai tadi. Bala rasul ba Bup Kudus mega kaya raya terubah gereja kelia baka Philemon, Lydia, orang nampung pengawa Rasul Paul meritaka Injil. Kornelius, ketuai sedadu, mega disebut dalam Bup Kudus. Terang bendar orang kaya ti ngelala Tuhan ulih tama Perintah serega. Bagi sepuluh baris 27 munyi tu, Jesus merening sida lalu nyaut, Tu utai ti mar ba mensia, tang mudah ba Allah Taala. Tang semua utai ulih dikereja Allah Taala magang. Jesus ngasuh kitai ngelengkaka reta dunya lalu sambut meh pengasih, pemanah, pemaik ari Tuhan. Nya pemeri Tuhan. Semina Jesus aja nuju penyelamat. Kitai mensia enda ulih nyelamatka diri empu semina nengah pemati enggau pengangkat Jesus aja. Nya kebuah iya madah ngagai murid iya, semua utai ulih dikereja Allah Taala. Iya sanggup mati ke dosa kitai, lalu hari ti ketiga iya angkat idup baru. Anang ngayah, anang empaya ke penyelamat ari Tuhan. Bagi sepuluh, baris 28 ngagai 30. Kita lagi pulai ke rumah macha nya aku macha baris 28 eh ti munyi tu. Peter lalu belabuh bejaku enggau iya, Peda nuan, kami udah ninggalka semua utai lalu nitihka nuan. Jesus meri jamin ngagai kitai bala murid iya tauka Kitai ti arapka iya ngelengkaka reta rumah ninggalka diri sebilik tegal Injil, tegal Kristus. Tuhan Jesus besemaya ngagai kitai, kitai deka bulih seratus kali lipat upah, reward, ba pengidup kitai. Enti kitai ninggalka pengidup lama kitai lalu nitih jalai Jesus ti lurus kin. Ya, Tuhan deka mulaika utai ti udah lenyau lalu nganti iya enggau seratus kali lipat upah. Baka nya mega diatu, bisi bala udah ditegu Tuhan lalu ngemaduka diri ari pengawa lalu nyerahka pengidup sida iya 100% ngagai Tuhan. Sida iya udah nyadi full time minister, full time padri, full time pastor, Full time penginjil. Mayuh orang deka diselamatka bala sida. Sida iya bepegai enggau semaya Tuhan ti deka lalu deka nyambut seratus kali lipat upah. Tang Jesus nangkan kitai enggau jaku. Nama ku iya? Dunya deka mejah kitai tegal Kristus. Dunya deka ngeleseka kitai. Diri sebilik deka besengki jaku. Apai enggau anak deka belaya tegal Kristus. Ya, kitai deka beserekang pendiau enggau bini, anak enggau kaban kitai. Tang Jesus madah, kitai ulih beserakup enggau orang ti sama pengarap enggau kitai di seluruh dunya nyadika diri sebilik kitai. Kitai tu meda Saint Mark bagi tiga baris 35 ku iya barang sapa ti ngereja utai nitihka atur aku tauka Nitihka atur Allah Taala, nya meh menyadi lelaki aku, menyadi indu aku, menyadi indai aku. Kitai mega bulih pengidup ti meruan belama-lama iya di serega. Aku bisi jerita siti. Jerita tu di menua India. Ya, bisi siku tu Mensia tu nadai pengarap mimit ba Tuhan. Nama iya Matthew Kuruvilla. Iya orang bedagang. Bedagang entarabansa. Ya. Dipandakka cherita, 25 taun ti kutai, iya ditegu Tuhan. Nyepi penyamai mela Tuhan, iya lalu ngelengkaka dagang iya lalu nitihka Jesus lalu nyadi full time pastor. Iya nusui testimoni iya manah pemanah nitihka Jesus. Iya bisi pengaga enggau pengelantang dalam pengidup iya enggau sida sebilik. Suba, apai indai iya menyadi iya enda sepenemu, enda setuju ke iya meda iya ngelengkaka dagang iya laban nadai ngenataika pemisi. Tang Jesus enda ngelebuka iya. Tuhan mulai mulaika seratus kali lipat upah dagang iya ti udah lenyau tegal nitihka Kristus. Diatu iya bisi gerempung gerija ti dikumbai The Heavenly Feast Churches India di Rourkela, India din. Beribu-ribu orang nitihka iya, nitihka Jesus. Ha? Beribu-ribu orang nitihka Jesus. Orang din sembahyang enda dalam gerija tang dalam stadium ti ulih muat beribu-ribu orang sekali sembahyang. Iya meritaka Injil iya ba Hong Kong, Singapore, Afrika, Europe, Asia. Iya udah nyambut lebih seratus kali lipat upah ari Tuhan Jesus. Kati kitai deh? Ketungkah kitai udah nyaut kangau Tuhan deka nyadi pastor, deka nyadi pedri, deka nyadi penginjil, Tuhan udah nyediaka upah seratus kali lipat. Iya enda ngelebuka kitai. Amen. Bagi sepuluh baris 31 ti munyi tu. Baris ti pengujung eh. Tang mayuh ti dulu diatu deka nyadi dudi, lalu mayuh ti dudi deka pulai dulu. Kitai deka ngasaika pemedis ari dunya taja pan kitai nemu berekat Tuhan tu mayuh lilih melumpa. Tang orang ti dulu nyadi Kristian mayuh nikal ngagai pengidup lama sida iya laban sida iya udah nyadi Kristian nyilu kuku. Nama kebuah iya nyilu kuku? Laban kitai ngejang ari jalai Tuhan. Kitai limpang mimit ari jalai Tuhan. Ya. Anang empelita ke penyelamat ari Tuhan. Ukai reti nya nuan ukai reti nya kitai udah lama nyadi Kristian lalu confirm flight kitai ngagai serega. Ukai baka nya. Ingat kitai perumpak ti sama digitang ba kayu regang enggau Jesus. Ukai semesti kitai dulu masuk Kristian tama serega dulu. Nyadi orang ti dulu, orang ti dudi nitihka Kristus enggau penuh pengarap deka idup belama-lama iya. Ya. Nyadi tu meh jaku kunsi kitai pagi tu. Awakka semua kitai diberekat enggau pengaya tang anang ngembuan tiga iti kebuah ti udah dipejuraika kitai tadi. Ya, besampi kitai. Tuhan, terima terima kasih ke jaku nuan ti disada ke ulih Roh Kudus nengah aku tadi lalu awak ke pending roh kami enda ditensang enggau nyawa sitan ti deka ngelemika roh kami. Kami minta awak ke jaku nuan nyadika turai pengidup kami di dunya tu. Semua kitai nyebut, Amen. Okay, terima kasih menyadi kitai Larry the Edwin ti mai jaku uh, ngagai tiap iku kitai. Okay, sebedau aku ngangau uh, Larry the uh, Ujai mai kitai sampi pinta. Dulu aku deka bekunsi enggau kita pasal notis kitai jaku padah kitai ke pagi tu. Ya. Keterubah iya kitai meri puji enggau terima kasih ngagai Tuhan laban sehari tu kitai berengkah baru ngaduka servis sembiang Hari Minggu ba parish tauka auditorium kitai ngena fizikal tauka betemu mua kitai ke pagi tu. Taja pen pia kitai mesti agi ingat, kitai mesti ka ngena SOP enggau terit awak kitai enda nerima penusah tu iya, penyakit ti ngachau kitai tu. Okay. Sembiang kitai tu semina diatur 50 iku aja lalu ke minggu baru enti kita kita di luar dedin enti kita ka enggau sembiang ke minggu baru 17 kita tau kami deka madah ketuai MJI deka madah kita nengah WhatsApp kitai ya. Lalu enti kita enda nemu nya kita tau nanya ngagai Larry de Robert tauka Larry de Edwin tauka ngagai aku empu ya kati chara kita enggau masuk ba sembiang minggu baru. Okey uhh bisi telefon kami dia ba skrin ditu. Dari siti agi jaku padah madahka 30 the thirtieth Biennial Diocesan Synod Meeting diubahka ngagai tujuh hari bulan 11 2021 ngagai 10 hari bulan 11 2021. Lalu clergy retreat ya diubah mega ngagai 4 November 2021 ngagai 6 November ba Gerija Besai Saint Thomas. Minta kitai semua besampi awakka Tuhan ngemujurka synod meeting ke taun tu ya. Awakka Tuhan bekereja ba setiap iku sida iya. Lalu meri sida penemu lebuh sida iya bejurai aum lebih agi ba clergy retreat tu. Ketiga, kitai agi diperansang meri belanja enggau ati ti gaga sereta beterima kasih ngagai Tuhan ya meri ngagai gerija kitai Church Fund, Ministry Fund, Offertory Fund, K and Share Fund enggau semua pemeri bukai kena kitai ngemansangka gerija kitai ya. Enti kita ka meri kita tau ngena utai ti disebut ba skrin tu online banking akaun iya ba Saint Faith Church bank iya United Overseas Bank. Okay lalu kita meri iya udah nya kita tau madah ngagai opis kitai iya nya Madam Carol Caroline awakka iya nemu bagi pemeri kita. Okay. Minggu baru tusun tanggungjawab kitai ya kita tau meda di baruh tu orang ti mai kitai sembiang taun minggu ke datai tu nya Reverend Steven baru nyawa pederi inya Subdeacon John Kennedy mai jaku Ordinan Brandon Lawrence ti bisi enggau sepiak duduk enggau aku ditu ya. Okay lepas nya iya leka abis nya iya deka enggau sida iya belajar baru nyambung pelajar baru ba uhh ba KL dedin ya. Okay uhh lalu tu aja naka uhh jaku padah kitai pagi tu nya alai aku lalu ngangau menyadi kitai Lerida Ujai ngiring kitai sampi pinta. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu. Lalu meri terima kasih ke pemanah Allah Taala ka kitai. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami di serega, Nuan udah semaya deka ninga kami enti minta dalam pengarap. Tuhan, terima kasih ka pemanah enggau pengasih Nuan ti udah ngangau bala kami ti nurun sembiang ke gerija betemu secara fizikal enggau bala ti sembiang nengah online ka pagi tu. Terima kasih ka jaku ajar Nuan ka pagi tu. Nengah nembiak nuan lalu leader Edwin Chaung ke pagi tu. Iring sereta saup kami ngena Roh Kudus nuan. Awak kami seruran neladan sereta bejalai enggau enggau Jesus Kristus. Awakka ulih mandangka penampak nuan bisi ba pengidup kami. Ba Daysis, Kering sereta saupka The Right Reverend Datuk Donald Jude, Bishop kami, sapit iya Bishop Nelson Ugas, semua padri, deacon, sub-deacon, lay leaders, ka Klisia nuan ti betuai ka Kristus. Awakka semua orang ti ngaku nama nuan tau begempung dalam pemendar nuan, begulai diau dalam pengidup nuan, lalu mandangka mulia nuan di dunya. Ba Parish Saint Faith, Tuhan berekatka Vicar kami, Canon Rev. Freddy Sangan, Rev. Evan Lim, Rev. Michael Pei, Rev. Stephen Gendang, Rev. Sika, semua sub-deacons, lay leaders, enggau semua bala ketuai ministry. Iring sida ngena Roh Kudus nuan, sereta merika sida penemu ti datai ari nuan. Awakka sida seruran ngembuan bisi pengasih enggau pengerindu maya ngibun orang ti diibun sida. Tuhan berekat mega ke bini anak sida berari. Awakka sida ulih lantang ngereja pengawa semua pengawa nuan ti diungkup nuan ke sida. Tuhan ulih pengasih nuan. Dinga ke sembiang kami. Beri ke penemu enggau pengandik ke semua orang ti megai kuasa lalu iring menua tu Malaysia enggau semua menua bukai dalam jalai pengelurus enggau pemaik. Awakka mensia tau bebasa ke pangan diri lalu ngereja utai ti pulai ke penguntung semua. Tuhan, ba menua kami Malaysia, saup kaya di Pertuan Agong, enggau sida ti megai perintah baru, enggau semua bala kabinet baru ti diketuai ke Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri. Kami minta pengasih nuan meri pemintar pengelandik, pengelurus ati enggau penemu ti datai ari nuan. Awakka sida mujur dalam 100 hari keterubah ngurus menua kami Malaysia ti benung dituntup penusah pandemik Covid 19 tu. Iring sereta saup mega merika penemu ti manah anggai bala wakil pemangkang awakka ulih nyaup bala ti megai perintah sereta bisi balance of power kadang ngemaju ke menua kami Malaysia. Ba negeri kami Sarawak, berekatka pengerai Governor kami, Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud ti udah baru nyambut ulang taun ke 85 kemari, Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Haji Doh Peng, semua bala kabinet iya enggau semua bala wakil rayat ti bukai. Beri sida pengandi penemu sereta sama seati kena ngemansangka ekonomi kami nengeri Sarawak. Diatu cases Covid 19 agi majak ngerekai ba menua kami Sarawak. Kami besampi ngagai nuan awakka penyakit Covid tu ulih jampat punas ba menua kami Sarawak. Tuhan ulih pengasih nuan dinga ke sembiang kami. Tuhan Allah Taala ti pengasih, kami besampi ke 100 hari ke pentadbiran Kementerian Kesihatan ke baru diketuai ke Yang Berhormat Khairy Jamaluddin. Awakka semua atur enggau usaha ti dirancang kena nyekat ke pandemik Covid 19 ulih ulih mujur. Beri ke sida pemintar, pengelandik sereta penemu ti datai ari nuan kena ngemutarka semua urusan dalam Kementerian Kesihatan sereta hal ehwal pandemik. Besampi awakka sida bisi nemu jalai enggau jampat kena ngaturka penanggul hal kebajikan enggau pengajian doktor kontrak enggau semua pekereja kesihatan awam awakka ulih meri semengat ti baru ke sida kena ngemaju sereta naik taraf penjagaan enggau rawatan awakka ulih manah agi. Tuhan kami besampi mega ke reformasi sistem kesihatan awam Malaysia ti dalam Rancangan Malaysia ke 12 awakka kesihatan Awak Kementerian Kesihatan ulih nerima peruntukan belanja ti chukup dalam belanjawan 2022 tu ila. Tuhan ulih pengasih nuan. Dinga ke sembiang kami. Tuhan, sekula enda lama agi deka dibuka. Kami besampi sereta nyerahka Kementerian Pendidikan Malaysia ngagai jari nuan. Lindung sereta jaga sistem pendidikan tu awakka enda diguna nyadi alat ideologi enggau politik. Besampi awakka Malaysia ngembuan bala pengajar ti chukup bepenemu dalam hal ehwal mengajar, mengajar sereta bemoral, patriotik bebedikasi maya ngajar bala nembiak sida. Besampi awakka pengajar dipilih ngajar ngikutka kebolehan sida empu tang ukai laban agama enggau bansa ti bukai. Awakka Kementerian Pendidikan meri perhatian sereta fokus ngelatih bala pelajar ti bebakat ari Generasi pelapis ti baru tang ukai penyalahguna kuasa kena ngemaju agenda ideologi enggau politik. Tuhan ulih pengasih nuan. Dinga ke sembiang kami. Tuhan Allah Taala ti pemadu bekasih, diatu gerija udah berengkah dibuka secara peringkat. Kami besampi ka bala ketuai enggau bala pekereja gereja, minta meri sida penemu enggau pengelandik awakka sida ulih nyediaka diri ari segi rohani enggau semua perengka ti bukai maya ngereja maya gereja deka dibuka enggau bala mayuh. Besampi awakka bala mayuh ulih nurun sembiang ke gereja maya gereja tu udah dibuka laban ngelama tu udah teleba sembiang ba rumah nengah online ti ngujungka bisi pengurang bala deka nurun ke gereja. Tuhan, bekat mega ka semua kami, ka kami sebilik, ka pangan kami, sereta orang ti diau semak kami, awakka tau bekereja pengawa awakka tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rinduka diri sama diri baka Kristus rinduka kami. Tuhan ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Kelantang lalu gerai ke sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh, lebih agi ke bala ti sakit ba rumah, ba hospital enggau bala ti benung kurintin ba rumah tauka ba ba center ti dijangkit penyakit covid 19 tu. Beri ke sida peransang enggau pengadang ati lebuh ditinggal penusah, lalu beri ke sida pengaga ati ti datai ari selamat nuan. Dinga ka kami lebuh kami ngingat ke sida ti udah mati. Arap ka Kristus. Kitai jenuh sekejap ngingat ka kaban belayan kitai ti udah ninggal ka kitai ba menua tu. Nitih ka semaya nuan, beri ka kami sama enggau sida bagi dalam perintah nuan ti meruan belama-lama iya. Nya alai, andal ati enggau begulai enggau Ministri Jaku Iban Sempet enggau semua orang setuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristus ukai mega ka dalam pengindu nuan. Sama kita nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami, tega anak nuan Jesus Kristus Penebus kami. Amen. Amen. Kitai meruan duduk. Aram kitai ngadap Allah Taala kitai enggau pemaruh ati. Tuhan ti pemadu kasih, pengerindu Nuan ti matak kami tama kitu. Jari kami enda tuchi, ati kami enda besedia. Kami enda patut makai teda di baruh mija Nuan. Tang Nuan, Tuhan Petara ti Penebus kami, lalu magi ruti enggau orang ti bedosa. Nya alai tuchi lalu tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan ti berega. Awakka Iya tau diau dalam kami lalu kami dalam Iya. Awakka kami, sama enggau bala eklisia Kristus, tau begulai duduk sama makai dalam Perintah Nuan. Amen. Aram kitai sama bediri. Kitai tu tubuh Kristus, ulih Roh siku kitai udah dibaptisa ke dalam tubuh siti. Aram kitai ngereja utai ti mai selamat lalu ngemansangka jalai pengidup semua. Selamat Tuhan diau enggau kita, lalu sama enggau nuan mega. Aram kitai meri tanda selamat enggau pangan diri. Okey, duduk dulu. Puji ke Nuan, Tuan Allah Taala ti Petara semua dunya. Laban pemanah Nuan kami bisi roti tu ti deka dienjuk, ti ulih ari tanah lalu udah digaga jari mensia. Iya deka nyadi roti pengidup ke kami. Puji ka Allah Taala belama-lama. Puji ka Nuan, Tuan Allah Tara ti Petara semua dunya. Laban pemanah Nuan kami bisi ai anggur tu ti deka dienjuk, ti datai ari buah pun anggur lalu digaga jari mensia. Iya deka nyadi darah Kristus ke dirup kami. Puji ka Allah Taala belama-lama. Kitai besembiang ngena sampi Eucharista ti keterubah. Tuhan enggau kita. Angkatka ati kita, kami ngangkatka ati ngagai Tuhan. Aram kitai muji Tuhan ti Petara kitai. Endang ngena kitai muji lalu ngemesaika Iya. Endang ngena endang patut kitai enggau ati andal di sebarang maya, di sebarang endur, meri terima kasih enggau puji ke Nuan Apai ti Kudus, Raja menua serega. Allah Taala ti pemadu bekuasa ti endang meruan, ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami. Laban Iya endang jaku Nuan ti idup, ulih Iya Nuan udah ngaga semua utai kenyau ari mula Iya kelia, lalu ngaga kami baka Nuan empu. Ulih Iya Nuan udah ngelepaska kami ari tanggam dosa. Nuan udah ngasuh Iya ada nyadi mensia lalu mati ba kayu regang. Nuan udah ngangkatka Iya idup baru ari mati lalu ngemesaika Iya duduk muakka kanan Nuan ba endur ti tinggi. Ulih iya nuan udah ngirumka Roh ti tuchi ti meri pengidup, lalu ngaga kami nyadi nembiak pesaka nuan empu. Nya alai diatu, kami meri nuan terima kasih ketegal pengawa ti nyadi ulih pengasih nuan ba pengidup Saint Faith, lalu ulih pengasih ti sama nya mega, Nuan ngiring kami nengah jalai ti kudus sereta nyediaka pegari di mua kami gaya mulia Nuan. Nya alai sereta enggau melikat enggau pengulu melikat enggau semua bala serega, kami ngemesaika Nuan ti besai ti bemulia lalu berari muji Nuan, ku kami. Kudus, kudus, kudus Tuhan, Allah Taala ti pengering ti bekuasa, serega enggau dunya endang penuh ulih mulia Nuan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Beberekat iya ti datai dalam nama Tuhan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Sambut puji kami, Apai ti di serega, ulih Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Lalu laban kami nitihka teladan enggau letak Iya, asuh ulih kuasa Roh Kudus Nuan, awakka roti enggau ai anggur ti diberi kami tu tau nyadi ba kami tubuh enggau darah Iya. Laban malam ketungkah iya mati deregang, iya ngambi roti, udah iya meri puji, iya mechahka roti nya. Lalu bedua ke murid iya, ku iya, Sambut, pakai, tu tubuh aku ti diberi ke kita. Gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega udah tembu makai, iya ngambi mangkuk. Lalu udah iya meri puji, iya nyuaka sida, ku iya, Irup tu kita semua, laban tu darah aku, darah penyanggup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh, kena ngampun dosa. Gaga tu genap kali kita ngirup iya, kena ngingatka aku. Aram kitai sama nyebut misteri pengarap kitai. Kristus udah mati, Kristus udah angkat idup baru, Kristus deka datai baru. Nya alai Apai kami ti di serega, kami ngingatka piring tubuh Iya ti denjuk sekali aja di kayu regang, lalu mandangka pasal pengangkat Iya ari mati sereta pasal pemulai Iya ke serega dalam mulia. Laban kami nganti penatai Iya baru dalam mulia, Kami mela ngena roti enggau mangkuk tu. Piring iya ti chukup. Sambut ulih iya ti nyadi Imam Besai kami. Piring puji tu lalu lebuh kami makai sereta ngirup pemeri kudus tu ba mua Nuan. Ubah ati enggau ulah kami nyadi baru ulih Roh Kudus Nuan. Asuh kami idup dalam pengerindu Nuan. Lalu gempung kami dalam tubuh Anak Nuan, Jesus Kristus, Tuhan kami. Ulih Iya, sama enggau Iya, sereta dalam Iya, lalu ulih kuasa Roh Kudus mega, kami sama begulai enggau semua bala serega enggau dunya bediri di mua Nuan, Apai ti Pemadu Bekuasa, nyembah Nuan belama-lama iya ngena pantun puji. Ku kami, Berekat enggau basa enggau mulia enggau kuasa endang enggi Nuan belama-lama iya. Amen. Laban penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai nyebut, Apai kami ke di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya mega di dunya. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji. Lepas ke kami ari penyai. Laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama lama iya. Amen. Kitai mechahka ruti tu awakka bisi bagi dalam tubuh Kristus. Taja kitai mayuh, kitai endang setubuh laban kitai bebagika ruti siti. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasih ke kami. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasih ke kami. Anak domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, beri ke kami selamat Nuan. Datai kitu enggau pengarap, sambut tubuh Jesus Kristus Tuhan kitai ti diberi Iya ke kita enggau darah Iya ti pansut Iya ke kita. Pakai enggau irup ke pengingat Iya ti mati ketegal kita. Lalu sambut Iya dalam ati kita enggau pengarap sereta lalu meri puji. Nguluka aku ngagai jalai pulai. Nama nuan Tuhan meri aku pengerai. Nentuka ai mataku tabuh ke berai. Ku muji nuan, ku nyembah nuan. Pengasih nuan Tuhan majak ngerembai. Ku muji nuan, ku nyembah nuan. Pengasih nuan Tuhan majak datai. Pengasih nuan Tuhan majak datai. Diatu aku mai semua bala kita ke enggau besembiang online sama enggau nyebut sampi tu. Terima kasih ke nuan Tuan Jesus Kristus ke semua pemanah ti udah diberi nuan ke aku. Ke semua pemedis enggau pemalu ti udah ninggang nuan ketegal aku. Laban diatu aku enda ulih nerima nuan ngena sakramen kudus. Aku minta nuan tama ke dalam ati aku. O Penebus, pangan enggau menyadi aku ti besai pengasih. Awakka aku ninting hari ulih ngelala sereta rinduka nuan enggau lebih dalam agi, lalu nitihka nuan enggau semak agi. Amen. Nyadi diatu kitai ngenjukka pemeri kitai. Enggi nuan, Tuhan, semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai di serega enggau di dunya enggi nuan magang, lalu semua utai datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngenjukka nuan. Amen. Sampi udah nyambut. Kami muji lalu meri terima kasih ke nuan, O Kristus, ke pemakai kudus tu, laban diatu kami nerima nuan. Ditu kami ngingatka pemerinsa nuan. Ditu runding kami ngasaika pengasih lalu diatu mega kami nerima semaya ke mulia ti deka datai, ti alai kami deka makai di mija ba endur nuan, megai perintah belama iya begulai enggau semua orang tuchi. Amen. Apai semua kami, kami muji lalu meri terima kasih ke Nuan. Laban lebuh kami agi jauh, Nuan ngambat kami dalam Anak Nuan, lalu mai kami pulai enggau Nuan. Dalam pemati enggau pengidup iya ngayan ke pengerindu Nuan. Meri kami berekat sereta nukang ke pintu mulia Nuan. Asuh kami ti udah ngasaika tubuh Kristus idup nitihka pengidup Iya ti udah angkat baru ari mati. Kami ti udah ngirup ari mangkuk Iya meri pengidup ke orang bukai. Kami ti udah diterangka ulih Roh Kudus meri penerang ke orang bukai. Asuh kami meruan tetap dalam pengarap ti udah ditaga Nuan ke kami. Awakka kami enggau semua anak Nuan tau bulih pengelepas. Lalu semua mensia deka idup muji Nuan ulih Kristus Tuhan kami. Amen. Tuhan Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, kami meri puji ke Nuan ngenang pemanah Nuan ti udah nupi kami ngena tubuh. enggau darah Anak Nuan Jesus Kristus. Ulih iya kami ngenjuk ke Nuan semengat enggau tubuh kami nyadi piring ti idup. Asuh kami ngena kuasa Roh Nuan ngambika kami tau idup lalu bekereja pulai ke puji enggau mulia Nuan. Amen. Kristus ti udah nupi kita enggau tubuh iya ti ruti pengidup ngasuh kita sekunsi dalam puji enggau pengerindu, lalu ngangkatka kita lebuh hari kiamat. Lalu berekat Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kita, meruan enggau kita berari-ari. Amen. Pulai kita enggau selamat, rindu lalu betuai ke Allah Taala dalam nama Kristus. Amen. Kitai mulai kediri. Puji Tuhan, sembiang kitai bejalai enggau mujur. Okay, selamat kitai sebedau kitai pulai kitai bediri dulu kitai mai lagu siti Jesus manis amai nama nuan ti ngasuh kami selalu gaga. Jesus nuan meh meri kami pemenang. Haleluya. Lalu sebedau kami ngemulai ke diri Tuhan, intu ibun kami Tuhan sepanjai minggu ti ka datai lalu berekat ke semua ti ka dikereja kami. Terima kasih Tuhan. Baka bala kami ke ba rumah Tuhan nuan mega merekat ke sida iya. Baka sida mega Tuhan seruran ngasai pengerindu nuan bisi enggau sida iya. Haleluya. Puji Tuhan. Dalam nama Tuhan Jesus kami udah besampi. Amen. Minggu baru kitai betemu baru kita ke ba rumah mega. Haleluya. Tuhan merekat.